Bismillahir Rahmanir Rahim. Añára Rohingya zetukkún asó, beggúnore Allaye bála rakók. Ar beggúnore añí Yunusor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó báiyain, dui tin mac foijjonto óiye hotá tará no hoóidde. Koumor hálot sair, decór hálot sair. Koume hon rasta loiyóre zar, yiáno saidde. Koume uggúa faáñti asé dé, zibá ARSA hoó. Ibá sóiyi rastar mazé asé. Aró zedukkún koumor faáñti asé, beggún nasóiyi rastar mazé asé dé, yián dahá zar. Añí goto raitta 1 gónta foijjonto de asé ki nohó, uggúa maincólla hotá hoiyí. Nam nohoóiya na. Toi faáñti ibá noiya noiya uçé dóttor mazé zibá ANDF asé, híba eriya. Toi híbare tará zette híba noiya faáñti banar. Híbare Bangladecor government foijjonto zette support taport goré hoddé fúinni. Tarfore híbar mazé de asé, añí hoóidde, tuáñra zodi faáñti zodi koumolla uçódde óile, koumolla ham goríba de óile, osubida nái. Lekin báiye báiye mukabela no. Lekin báiye báiye fight no. Lekin báiye báiye maramari no. Lekin ARSA re attack gorá no. Héen hoiyóre, ó báiyain, ei ANDF ibár mazé añí foijjonto góliyóre support goijjí añí. ANDF ibár mazé. Toi tará nize baze hotá hoiyé dé ki, añára honíkkar loi mukabela goríbolla no, añára de asé ki nohó, koumore basaibálla, koumor hók loibálla, ibáre añára baindí de faáñti. Te añára de asé ki nohó, añárattu ducmon asé dé ibá ki? Mok, military. Hotá híyan hoiyér ar añára nize baze, añí nize baze support goijjí ibár mazé. Toi tarár gurúfor mazé nize baze añí cámil así. Toi hotá zibá híbar lidar asé, híbar loi bout motto, bout bar hotá hoó giyé. Lekin manúic ziín 200 de feçáiye, iínor babote añí hotá hoiyí. Añí háliya iínor babote hotá hoiyí. Hotá gún de asé ki nohó, añí de asé zibá program accíl, híba lamailam, hotá rekod óiballa. Lekin program híba saidde añí haçi félaiyi de asé bout deri ór amotto, tai hotá uwá rekod no. Hotá uwá rekod no, hotá uwá de asé koumore fúnai no fari. Fura koumore fúnai no fari. Báiyain, te 200 manúic inor babote sual goijjí de, ki buli hoilé, añí hoóidde manúic zibá 200 de feçáiyo, manúic iín ehón hoddúrot asé? Héen hoiyír ar, añí hoóidde manúic 200 de asé ki nohó dóra háiye, military átor mazé manúic iín honó di feçáiyo né, héen hoiyé de fusár goijjí. Toi híbaye iín hone hoó hotá, eilla bekar bekar hotá, héen hoiyé. Toi añí hoóidde manúic iín hoçé? Hoódde manúic iín Aikkaf. Aikkafor mazé bes loiyé, Aikkafor mazé training aijjé furano. Ziyán ANDF hoi video ekkán bair goijjé. Baade hoódde yián hoódde foóñsi baade bair goijjé de, hoçé Aikkaf foóñsi baade. Iín hoódde Mongdur mazé no manúic iín. Héen hoiyé. Toi añí hoóidde manúic iín Aikkaf kiyá? Añí hoóidde manúic iín Aikkaf kiyá? Ar manúic iínor muúntu, manúic iínor zibá rohbar asé, zibá commander asé, commander ibá honnúa, ibá age Arkanor zobinor mazé góliyóre larái goijjé de hé manúic né? Toi manúic ibá De asé ki nohó, héçe beggún fath fath Arkanor zobinor mazé siné de. Ar manúic hodún moidanor mazé zodi defeçó dóile manúic tó hín tó Mog bagir hátor mazé hámaka foribó. Manúic tó héçe de añárar koum CID beci asé, Mog bagir tabbe beci asé. Hínte basi nofaribó. Toi manúic ín hondilla defeçaiyó, héen hoiyé zettú fusár goijjí, manúic ín hoóde Aikkafe asé. Aikkafor mazé hoóde añára bes loi, Aikkafor mazé hoóde ful militariye training dibo. Baade de asé ki nohó, ar motto híntu de asé, Arkanor zobinor mazé tará ful training diyóre, Arkanor zobinor mazé gólai dibo. Hotá híyan hoiyé. Añí hoóidde, añí sual gorídde, añí hoóidde manúic ínoré ki militarire basaibálla diyó de Aikkafor mazé, náki Aikkaf sólibálla defeçaiyó de? Te Aikkafor mazé, Aikkafor mazé ki? Aikkafor mazé añí dekídde militarire basaibó de na. Ar Aikkaf ki hítara zaiyóre ki Aikkaforé sólibó de na? Ar Aikkaforé sóli faribó? Añí hoitó sailam de ki Aikkaforé sóli faribó? Ar militarir kiyólla añárattú basa forer? Militari hoóde ibá hótom ói zagói na, dorhar foille. Militariye de genocide, añáráre de militariye de genocide goijjé, ar militariye de añáráre de asé ki nohó, full right dibo buli aijjó nohó. Te militarir fúañti Aikkafor mazé keéngorí bes loi, Aikkafor mazé kiyólla defeçaiyó de manúic ín. Te Arkan hoiyé de ki manúic ín 200 manúic loiyóre añí hoóidde goríba ki? Ar manúic ín zodi se defeça foredde óile, ARSAr matahátor mazé defeçaitá buli manúic ín basitó. Ar hítarattú Arkanor zobinor mazé beggún knowledge asé, hítarattú zainna, hítara hon goli bái zaiyóre de asé Mogoré mari fare de yían. Te tuñí Aikkafor mazé tuáñra, tuñí manúic keéngorí defeçaiyó, manúic kiyólla Aikkafot kiyólla giyé? Aikkafor mazé zaile de añárar honó laf no óibo, añárar honó faida no óibo. Héndilla héndilla añí sual beci goijjí, aró bout beci sual goijjí, gura gonta foijjonto sual goijjí. Toi ó báiyain, buzá zadde ki buli hoilé, añí furafuri detailor sáte furafuri buzí de héçe bútore manúic ín Aikkaf defeçaiyé de no, manúic ín defeçaiyé de militari de. Añáttu buzá zadde, añí buzí faijjí de, iín Nga Kaka Nga ziyán asé, yíanor mazé foicá di beiccé de. Ar eén októr mazé, goromor októr mazé, eén gorom solodde októr mazé ar direct tuáñra militari ttu dage foré de thaimor mazé, eén októr mazé kiyólla manúic defeçai. Ar manúic ínor sokolor mazé hala bácer, manúic ínor sokolor mazé perecani bácer. Manúic ínottú jozbati hoó de íba lager híba nái. Ó báiyain, mutmat dekídde, buzí faridde, koumoré foicá di beser. Besiyóre tarár de asé mustakbel bála óibolla, tará solibálla, háibálla, koum fúrai zaile zoggói, juan fúrai zaile zoggói. Itará foicá failé óiye. Añár báiyain, itará foicá failé óiye. Itará bana foicá saádde. Manúic zodi se ARSAr matahátor mazé defeçaitó buli óre manúic ín mair háito, manúic ín basi faitto. Arekkán sual goillám de, añí hoóidde, ebbáire ebbái no maro, ARSAr loi mukabela gorér, héçe tuáñrar party defeçó, ARSAr loi mukabela gorér, Mog loiyóre, héçe tuáñrar party defeçó. ARSA ye itarár loi, ANDF loi mukabela gorér, héçe ARSAr fuain aiyóre de asé modot goríbo. Toi endilla hán de asé ki nohó, de asé ki nohó, manúic ín añárattú de asé powerful óito. Manúic añára tuáñra mone hoilé party alok alok, báiyere bái no maro. Party alok, báiyere bái no maro. Ó bái, mutmat áte sailam de, ar ARSA hoó de íbaré na support goré, ARSA hoó de íbaré naki na koumor kessú mane. Hóde añár hañsé hoó manúic asé. Añáre hoódde, hóde añár hañsé hoó manúic asé. Buijjó né mor báiyain? Añí hoóidde ARSA zeto óto, ARSA ite Arkanor zominot fight gorér. Toi arekkán sual goillám de, añí hoóidde party mone hoilé añárattú sairgúa hoto. Sairgúa sairdá hoto maribó de na. Honó uggúa party re de asé Mog bagiye gíri dóijje, héçe areggúa party ttu basai lowa foribó. Añí hoóidde yián ene ettefak. Hoódde yián gorí di faro né soó na. Hará hoódde, añáre hoódde. Añí hoóidde tuñí héçe asó, tuáñra héçe asó. Añára to bidecór mazé. Te mamela iín tuáñra no goríba. Mamela iín tuáñra híyan mazé asó. Motamuti hotá to buzí faillám de, na uggúa óibo, na ARSA re support goré. Te añí fisóttu hoilám de, añí hoóidde, "Ó bái, añí tuáñr demakor bútore góliyoré hoóidde Allah dile, zindigir mazé Arkan azad no óibo tuáñrar zoriya, azad gorí no faribá, kiyólla tuáñra endilla endilla lidar ókkol zodi tuáñra endilla faátta goródde tálla, tuáñra endilla kélaf goródde tálla." Toi ibáttu arekkán hotá yián hoiyé de añáre, ki bóli hoilé, arekkán yián sual goijjí, no, no, hotá yián hoiyé de añáre, hoóde, ARSA ye ki no goré hoóde refugee mazé, hodúggun manúic mari félaiyé. Arkanor zobinor mazé ki no goré hoóde Arkanor zobinot hodún manúic mari félaiyé. Añí hoóidde híbare, ó bái, Arkanor zobinor mazé hár zaga zaga añárar loi kontrek asé, añárar egana uiccí asé. Arkanor zobinor mazé haré ki goijjé de, híin añárattú zana asé. Arkanor zobinor mazé ARSA hoóde party ibáye ki goijjé de, añárattú zana asé. Te ibá ANDF zibá asé, ibáye ARSA r kélaf morra no hoó. Híbaye ki hoór, ARSA r uore bazai de. Híbaye uggúa lidar, koumor lidar. ANDF or lidar. Oi ziín ANDF or mazé manúic loiyé, beggún híbaye loiyé diya. Añí onoráre híbar hotá hoóidde. Te añí hoóidde, ó bái, Bangladecór kempor mazé yó fottí háiye háiye añárar egana guccí ókkol asé, añára dekír, añí nize bade zaiyóre asé, goto bosór sai aiccí. Zulum hone gorédde yián. Edúggun manúic maijjé de híin, edúggun gór zolai di féladde híin, refugee mazé edúggun manúic de asé ki no hoó, zogorai di féladde híin, maiyafuaindór uore zulum goijjé de híin, ó bái, añárattú zana asé, añára part part dekír, añára part part zaiyóre sai aiccí, baade yó de asé ki no hoó, añára entú yó hóbor loir, beggún ARSA ye gorédde. Añí hoóidde ARSA no, héçe ARSA nái. Hoóde tuñí hín tutáiyor ki hoói faribá? Hoóde ARSA ye ki no goré de yián, ARSA ye ki goijjé de yián, tuñí ki hoói faribá? Añí hoóidde héçe añár part part manúic asé, añí héçe zaiyóre sai aiccí de yián loi malumot loiyóre añí hoóidde. Buijjó né báiyain? Honódin koumoré foicá di besa sára, zar foicá te hamar de, mor báiyain. ARSA to, ARSA r mazé tuáñra, ARSA r Ataulla ye enguri mar de, 10,000 manúic aiyó. Mog bagi zibá 40,000 dhikilát dil. Mog bagi ehón moitte moitte 15,000 do manúic nái. Te añárar ARSA zodi 10,000 manúic óile, wallahi gorí amar háfaibo, háfaibo. Mongdu busi dogor mazé háfaibo. Buijjó né? Tuáñrare engori 10,000 manúic aiyó, 10,000 manúic aiyó. Ataullar honó gollot nái. Ataullar honó gollot nái. Gollot beggún añárar. Buzón né? Juan fuain ókkol, Mog bagiye, tará ki goré? Tará beggún zoma óiyore ekkánor mazé mukabela goré tará. Añí tuáñrare hoóilam, goto bosór dóri hoóilam. Militeri zetté fúrai zaibói goi, Mog bagi ziín asé híin ARSA loiyóre tíaibó. Buijjó né? Ya ARSA loi tíaibó de yián, ya tíaiyé ARSA loi. ARSA loi ya tíaiyé. Buijjó né? Incáallah, beggúne dua goró, ARSA loi nofaribálla dua goró. Lekin Ataullaye ziyán hoiyé, yíanore mano. Manúic aró powerful goríbolla só báiyain. Powerful aró manúic ókkol zaiyóre, wallahi, uore modde 10,000 manúic óile, wallahi, uore modde Mog bagi tíyai dé nofaribó. Mog bagi tíyai dé nofaribó, wallah. Kiyólla, añára yó furan manúic hísafe, training loiya manúic hísafe, añárattú zana asé, 10,000 manúic óile hoddúr gorí faribó de yían. Ehón ARSAttú hodún manúic asé de yíano zana asé. Buijjó né? Hás gorí aññí de asé, 3 mac age, 4 mac age, ARSAr torfóttu añáre reporter hísafe de asé ki nohó aññí kessú, hítara añáre de asé commander ókkole zimma dil, de hísafe de asé aññí nize baze de asé kessú hotá hoiyí de asé, ARSAr babote reporter hísafe. Mor báiyain, tuáñrare yían hoór de, aijjó ARSA hoó manúic asé de, beci hom manúic, híin loi nofarer de Mog bagi. Allar modot loi. Tuáñra manúic zaisó 10,000 manúic. Wallahi, uore modde Arkan zobin loiya, yé loiya. Eén woktor maze, thaim ibár maze zodi añára zodi manúic zodi ful zai fari de óile, manúic zodi ful ódde óile, ar kessú manúic ódde óile, wallah, Arkanor zobin loiya, yé loiya, tuáñrare yíanor maze song gorí incáallah biccác di faribo. Mor báiyain. Hétolla hoóidde, zeduggún asé, zeduggún tonzim asé, ín beggún foicá loiyóre besa kina goríyore de asé, ítara Bangladecór maze zindigi goríbolla saádde. Gór duar bañdí, dhoóñr dhoóñr sifari goríbolla, militherire besi fare, Mog bagire besi fare, ín illa goríbolla saádde. Ó bái, beggún áte bata sailam de, ARSA uggúa asé de party. Mor báiyain, ARSA uggúa asé de party. Ibáre powerful bano. Onorar yían de asé, añár de asé, ki nohó ekkán dorhás. Onora meherbani gorí kucíc yían goríbolla bóliyore, kucíc yían goró, fottí ekzone bidecóttu zaiyóre gal no maijjó. Fottí ekzone bidecóttu zaiyóre gal no maijjó. Aijja hoduggún manúic de asé ki nohó mair háiye. Malaysia zargói, ikká zargói, ikká zargói, hoduggún manúic mair háiye. Militerir mazé hoduggún góliyoré manúic mair háiye. Ín zebún ARSA óito, wallahi, uore modde háfaito, háfaito. Aijja hoddúr bol óito hoi faro né? Mog bagiye kiyal udda no goittó. Mundu buzi dóñr kiyal udda no goittó. Boithók goríyoré de asé ki nohó, Mog bagittú ami nengaiye de asé, boithók goríyoré dhakaiyóre de asé ki nohó, ki gorá foribó de, boithók gorí goittó mocuwara. Buijjó né? Hétolla onorar hañsé dorhás, onora de asé ki nohó, ARSAre powerful bano, híba baade honó tonzim nái, híba zodi kúdai no gorók, zodi fúrai zaile goi, añárar honó háil nái. Militeri uggúa lati maijje, Moge tinno maribó. Buijjó né mor báiyain? Te onorare mui arekkán hotá hoómor de ki buli hoilé, ekkána goríyoré mor hotágan ekká gorí onora fúno. Te yián óilde mor hotá. Yián óilde mor góror hotá. Toi mor maáttú beci ocúk óiye. Mani, hédin haspatale bótti goijjílam. Héntu ek háftalla indicin tindicin dabai tabai diyé. Baade dabai hín mari tari baade yó, dabai hín hábai baade yó kessú noór. Toi beci ocántit asé mor maába. Onora ekká gorí meherbani gorí beggúnoré duar dorhás. Mor maaye hoódde, ó fútain dua goró. Ekki ki aijjó mati farede, dua goró. Toi mui aiccóm de Saudi Arabor mazé 25 bosór óiye, tin sair mortoba Bangladecót giyóm, lekin mor maábar no dehón, Bormát zai no farí. Toi mor maába ebar mazé Bangladec aiccé, iya iya moto zaibar héddur toufik nái. Toi mor maáre mui ekká kédmot goríyoré, mui kédmot gorí no farom, mor baf mori giyé goi. Toi mui kédmot gorí no farom, duniyattú fúrai giyé goi, mor maáre mui kédmot gorí no farom. Toi kiyólla mui dure de. Toi mor maáre zinda rakíle, mui zodi aram moto zai farom de óile, mui mor maáre zodi kédmot gorí farom de óile, Toi mottú yián bicí arzu, bicí Allattú magomor ma babar mui kédmot goríballa. Toi ziyán ziyán gorá foré, zeilla kédmot asé, héilla mui goríballa bóliyoré. Ekká beggúne dua goró, mor ma babaré hoiyá lamba gorí diballa. Te Allaye basai raikíle ehón Sitang loi zaiyum. Dua hoó de yián bicí dhoóñr hotá, dua hoó de yián bicí dhoóñr. Edúkkun manúic así añára, ezzone hóre hór dua goillé foijjonto incáallah mor ma babaré hoiyát Allaye lamba gorí dibo. Mor ma babaré mor rangor uore loiyoré, mor baáse hoillár mazé bazáiyoré, mui daáse ekká mor ma babaré ekká kédmot goríballa, mui kédmot san gorí faribálla bóliyoré, hé dur hoiyá lamba gorí dibálla bóli ekká Allattú tuáñra onorá ekká Allattú mago, yián onorár hañsé dorhás. Te beggúne ekká dua goró incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.